Queridos amigos, bienvenidos al martes de la poesía del mes de abril 2021. Mi saludo afectuoso para todos y mi gratitud y reconocimiento a vuestro trabajo por todas las colaboraciones que me enviáis. Gracias, mil gracias a todos. Hoy he de dar una noticia triste. Ha fallecido Valentín Nuera el día 21 de este mes. No sabemos cómo ha sido, posiblemente del COVID, pero como no tenía familia, pues no sabemos cómo ha sido. Descanse en la paz del Señor su alma y encuentre a su mujer, a su esposa, a la que tanto amó y cuidó durante los años de su enfermedad. Mi pequeño homenaje para él será un vídeo de los que me enviaba para este martes de la poesía. Y repito, descanse en paz. ¿Cómo se acerca el Día de la Madre? Pues un poema que hice pensando, no era mi madre, era pensando en mí, mis reacciones como madre, la creación. Cada día despierto con tu voz, cada día tu sonrisa me contempla, cada día me inundas de cariño, cada día me das todo, cada día. Dios puso sobre la tierra a un hombre y a una mujer. Al hombre le dio la fuerza, corazón le dio a la mujer. Su destino era ser madre, llenar el mundo de amor, de un amor incalculable, sin medida ni razón. Inmensidad del amor que Dios creó aquel día, el corazón de la madre. ¡Qué destino contenía! Cruento dolor se siente cuando un hijo va a nacer, pero ese horrible dolor más te lo hace querer. Ancho mar, plácido cielo, infinito firmamento, nada basta para el hijo, del tiempo cada momento. Es un don casi divino que no conoce fronteras, es alguien que lo da todo, pero a cambio nada espera. Es una alondra temprana que ni durmiendo descansa, es alivio, mediadora, es consuelo y esperanza. Es un llanto reprimido, es un desvelo constante, es un sentirse pagada por un solo beso al instante, por una tenue sonrisa, por una alegre mirada, por un te quiero, mamá, por las notas aprobadas, o quizá por nada de esto, o por menos, o por nada, o por el simple recuerdo del niño aquel que acunaba. Un abrazo para todos y hasta el próximo martes de la poesía que celebraremos en mayo. Hola Soledad. Bueno, volvemos a tratarnos, a comunicarnos online, un medio que te has buscado fantástico para suplantar aquellos actos tan magníficos del Salón Príncipe de Asturias. Y bueno, también quiero saludar a todos tus fieles seguidores, personas con buen gusto, un gusto cultural magnífico, y esperemos, confiemos que esto camine hacia un próximo reencuentro, que nos podamos mirar a la cara. Como no quiero comer espacio, voy a ser brevísimo, y voy a leer un poema. Si quieres lo pones y si no, pues lo retiras, lo tiras y ya está. Se titula, o lo titulé, Testigo de su dicha.
Ando sin rumbo vagando, no sé si aturdido o triste, en pos de bello sueño teando un sol que quizá no existe. Quizá nunca brilló ese sol, puede que solo sea un sueño. ¿Acaso mi ciegamente vio, errante deambular sin dueño, una estrella fugaz y altiva de pálida luz nacarada, y tras su estela sugestiva con la voluntad anulada, voy sin razón ni horizonte, camino del fatal abismo, sin que nada ni a nadie importe, quizá tan siquiera a mí mismo, mas ni indiferente ni frustrado, ni nada que a tal se asemeje, no hay razón que de ella me aleje, aun cuando me sea mostrado el inexpugnable castillo donde el tesoro se custodia, y aunque se vea cual salmodia el monocorde estribillo, séame dado seguir soñando y trepar a sus altas almenas para liberar de cadenas el amor por el que estoy penando. Mas no se da amor por piedad, ni voy a ser de él mendigo, antes acepto la soledad, siendo de su dicha testigo. Gracias y hasta la próxima. ¡Hola! Os voy a recitar ese texto tan bonito y tan entrañable que se titula La marioneta, de Johnny Wells. Voy a dejar al perrito aquí. Ya está. Si por un instante Dios se olvidara de que soy una marioneta de trapo y me regalara un trozo de vida, posiblemente no diría todo lo que pienso, pero en definitiva pensaría todo lo que digo. Daría valor a las cosas no por lo que valen, sino por lo que significan. Dormiría poco, soñaría más. Entiendo que por cada minuto que cerramos los ojos, perdemos 60 segundos de luz. Andaría cuando los demás se detienen, despertaría cuando los demás duermen, escucharía cuando los demás hablan. ¿Y cómo disfrutaría con un buen helado de chocolate? Si Dios me obsequiara con un trozo de vida, vestiría sencillo, me tumbaría de bruces al sol, dejando al descubierto no solamente mi cuerpo, sino mi alma. Dios mío, si yo tuviera un corazón, escribiría sobre hielo mi odio y dejaría que saliera el sol. Pintaría con un sueño de Van Gogh sobre las estrellas un poema de Benedetti, y una canción de Serrat sería la serenata que le ofrecería a la luna. Regaría las rosas con mis lágrimas para sentir el dolor de sus espinas y el encarnado beso de sus pétalos. Dios mío, si yo tuviera un trozo de vida, no dejaría pasar un solo día sin decirle a la gente que quiero, que la quiero. A los hombres les demostraría cuán equivocados están al pensar que dejan de enamorarse cuando envejecen, sin saber que que envejecen porque dejan de enamorarse. A un niño le daría alas, pero le dejaría que él solo aprendiese a volar. A las mujeres les diría que son mis favoritas y viviría enamorado del amor. A los viejos, ¡ay, los viejos! Les diría que la muerte no viene con la vejez, sino con el olvido. Son tantas cosas las que he aprendido de ustedes, los humanos. He aprendido que todo el mundo quiere vivir en la cima de la montaña sin saber que la verdadera felicidad
estriba en la forma de subir la escarpada. He aprendido que cuando un recién nacido aprieta por primera vez con su pequeño puño el dedo de su padre, lo tiene atrapado para siempre. He aprendido que a un hombre solo se le puede mirar hacia abajo cuando ha de ayudarle a levantarse. He aprendido tantas cosas de ustedes, los humanos, pero de poco me habrán de servir, porque cuando me metan dentro de una maleta, infelizmente me estaré muriendo. Muchas gracias. Buenos días, queridos amigos. De nuevo con todos vosotros para compartiros un poema. En este día tan especial, en el que estamos conmemorando un nuevo aniversario del fallecimiento de seguramente el más grande de los escritores españoles, como fue Miguel Cervantes. Dicen los historiadores que no fue el día de su muerte el día 23, sino que fue ayer, el día 22 de 1616. Hoy fue el día de su, digamos, enterramiento, de su sepultura. Y lo fue en el emblemático convento de las Trinitarias Descalzas de Madrid. Un lugar al que todos los que hemos tenido la suerte, la dicha, el privilegio de vivir y pasear por sus calles, por las calles de Madrid, pues conocemos bien. Este trabajo de hoy lleva el agradecimiento a esa incansable luchadora, también por las letras y por la cultura en general, como es mi amiga Soledad Martínez, que en su infatigable labor en favor de, como digo, la cultura, pues efectivamente un día, una fecha tan señalada como la que celebramos hoy, no podía ser menos el ofrecer el ofrecer y unir esta propuesta a la de tantos compañeros y tantos escritores y tantos poetas y músicos que ella es capaz de reunir en torno a su proyecto, que esperemos, por cierto, dicho sea de paso, que podamos pronto volver a la normalidad y volver a reunirnos en aquel salón precisamente también de Madrid, donde la Casa de Asturias, allí en Madrid, donde bueno, pues mensualmente ya viene celebrando sus martes de poesía. En esta ocasión, y me ha pedido que, bueno, pues que le enviara unos versos, pues en esta ocasión comparto el poema que en su día titulé Eternos en la crueldad de la locura. Descargar la ira sobre la calma de los tolerantes, derramando el odio sobre los afectos, confundir las voces que claman justicia, haciendo de la miseria lienzos donde se pinten desgraciados los mañanas. Enfrentar en perversos lances huérfanas y retorcidas ideas que persiguen cegar las razones, anegando de dolor y tragedia la verdad y hermosura de la palabra paz.
perseguir la grandeza del anhelo de concordia que descansa en la justa esperanza, revelándose a perder de nuevo las horas y los pulsos, negando la vida y cediendo ante la muerte en la agónica y lacerante mirada de los desprecios, que huyen buscando más víctimas inocentes y desprotegidas en los campos asolados del cruel fanatismo, hijo de la miseria y pobreza de lo humano. Qué pobre y miserable, hermano, sentir la victoria en la voz de quien no te entiende, la rendición del que no luchó, la vida de quien por honor la ofrece. Buscar la respuesta en el vacío de la sinrazón, en la criminal audacia de lacerar el almantado, alzando los brazos negando la sangre de las manos, viviendo la impostura escapada de la libertad. Caminar sin dejar huella limpia, voz serena ni sombra buena. Caminante, no hay camino, que dijo el poeta. Lo borraste al pasar dejando huérfana tanta vida, abrazada a los desechos de la pena. Caminante, no hay camino, que dijo el poeta. Tú, injusto, violento y miserable, lo perdiste sin mirar. ¿Quién te guiará en esta quietud preludio del último clamor? ¿Quién será quien te dibuje otra vida para que no la destruyas? ¿Quién te mostrará la muerte que sólo hablará de tu triste pasado? ¿Quién te hará eterno en la miseria y crueldad de tu delirio? Muchas gracias. Hola amigos, mi nombre es Isidro Sierra y mi poema es para los martes de la poesía del Centro Asturiano de Madrid, del mes de abril. Y dice así: sintiendo ya mi estado desastroso y mi inquietud de par en par alerta, para ofreceros tengo mano experta y un corazón que siento muy penoso. Ni arrepentido espera ni forzoso, encontraréis aquí, junto a su puerta, que tiene con el alma siempre alerta, tu necesaria paz y buen reposo. Hoy que la vida entera lo maltrata, su humilde casa, como veis, ofrece para ocupar su enorme espacio yermo. Tan solo esto de verdad lo mata, que sufráis, porque él también padece la falta de un amor y está enfermo. Por eso ahora voy desde la herida, con todo el sentir del pensamiento, en busca de un amor a la medida que dé razón y ser a lo que siento. Y ante esta soledad que hay en mi vida, que mina cada día mi contento, escribo para ti, desconocida, si buscas un amor sin desaliento. Un amor que está siempre en mi poesía, un amor tantas veces que he soñado, un amor para amar con frenesí, un amor de pasión que mi alma ansía, un amor al que espero ilusionado. Y porque sé que existes para mí, escribo para ti, desconocida, y por mi ardiente duelo, hasta lo más arcano desafío, te encontraré en la tierra o en el cielo. ¿Y sabéis lo mejor? Lo encontré aquí, en la tierra. Muchas gracias, amigos. Llévala, llévala viento a la arena del desierto. Allí quedó su amor muerto. Déjala, déjala viento, no toques el desierto. Su amor sigue despierto. Él para ella se mira, ella para él se muestra, mas cuando se miran, silencian. Si a la blanca luna un velo negro cubriera, si el radiante sol se detuviera, luna, sol se sumirían, el mundo
lejos callaría, y el silencio, oh dulce ironía, tal vez en pasión se convirtiera. Buenos días, queridos amigos del martes de la poesía, de nuevo aquí. Otro mes. Pasan los meses, como digo siempre, volando. Parecen un día, no 30. Bueno, aprovechando que mañana es el día del libro, el día de San Jorge, también dedico este vídeo al día del libro. En esta ocasión voy a decir dos poemas. Uno de Gloria Fuertes, que admiro profundamente, me gusta muchísimo, y además se titula El 15 de mayo, o sea, está dedicado a San Isidro. Y tiene una chispa, como ella tenía, una chispa muy divertida al final del poema. Dice: San Isidro, estoy cansada. Yo te dejo mi herramienta. Tú que nunca fatigado estuviste ni en tormenta, tú que todo lo rezabas, lo labrabas, lo sembrabas, tú que hablabas con los santos, con el trigo, con el ave, toma, planta mi bolígrafo, a ver qué coño nos sale. San Isidro, estoy cansada. Y el siguiente poema es un poema inédito para mi poemario que estoy ya preparando, llevo ya meses preparando un nuevo poemario que se titula Melancolía. Y dice así: mi casa está ocupada por una dama. Se encuentra tan a gusto metida entre mis cosas que no se marcha. Se adentra en mi cama, también entre mis lágrimas. Tiene un bonito nombre, contiene 4 sílabas. Es bastante pesada y quiero que se vaya. Me mira con tristeza, me dice al oído que siempre me acompaña. Me enfado y le digo que con ella en mi casa no entra la esperanza. Que deseo que venga, la espero anhelante, que se quede a dormir y me cante una nana, que me haga reír, que regresen los besos que se fueron muy lejos, que regrese la calma. Pero no lo consigo, porque ella se queda y se enquista en el alma. Muchísimas gracias. Este poema de melancolía está escrito en abril de este año, a principios del mes. Muchísimas gracias por escuchar, queridos amigos. Disfrutemos del día del libro, que es mañana, es el santo también de mi hijo Jorge. Disfrutemos mucho de este día tan importante. Y hasta el próximo mes, que como veis, no es un mes, son 2 días. Muchísimas gracias a todos y hasta pronto. Buenas tardes, queridos amigos del Centro Asturiano. Para este mes de abril os voy a leer otro poema de mi libro Pétalos de Violeta, que lleva por título Frágil libélula azul y está dedicado a una de mis grandes amigas, Loli Díaz, y está encabezado por una cita y dice así: intenta ser un arco iris en la nube de alguien. La vida se prolonga en Garrucha y Mojácar, sin ir más lejos en tu balcón. Bajo el sol, la calima y la brisa, y crece la vida como creces tú, hundiendo tus raíces, frágil libélula azul, en la arena de la playa y la vid. Tus alas se elevan hacia un cielo estrellado. La fuerza de Atenea que te arrojó a la luz se mueve y gira como un eclipse, como hojas de bugambilla que se estiran
y duermen en la noche y se enredan con la flor de azahar. Eres ala y ojos de libélula azul que viaja por el universo al atardecer para reencontrarse con el pasado, donde las melodías arcoíris se columpian en los horizontes, cautivando para siempre a las almas inmortales. Eres la mujer de las 1000 caras en el silencio de las noches cautivas y estrelladas. Hasta pronto, queridos amigos. Soy Cristina Rudol, desde Asturias. Les envío un fuerte abrazo a todos. A Soledad le mando, como siempre, un beso enorme. Y para el martes de la poesía del Centro Asturiano de Madrid, voy a cantarles una canción muy alegre que se llama Juntos. Eres un modo diferente
Este poema está dedicado a Don Quijote de la Mancha. Don Quijote de la Mancha y Sancho Panza, su escudero, fueron dos personajes importantes, famosos en el mundo entero. Era culto, ingenioso y estaba soltero. Le gustaban las aventuras de caballería. Vendió sus tierras para comprar libros y uno a uno todos se los leía. Se metió tanto en el personaje que la cabeza se le trastornó. Un poco lunático, un poco cuerdo, actuaba siempre de corazón. Alto, delgado, moreno, con barbas y bigote, montado en su caballo rocinante, ayudaba a hombres y mujeres, para él era lo más importante. Solucionando entuertos y problemas, cabalgaron sin parar, de noche, de día, en invierno y en verano, todo lo quería solucionar. Cruzaban ríos, montañas y caminos, sin comida, sin agua y sin dinero. Predicaba la justicia, el respeto y el honor. Para Don Quijote era lo primero. Confundía manadas de ovejas con un ejército, molinos de viento con gigantes, una forzuda bigotuda labradora con Dulcinea, la dama para él más importante. Él la ve tan bonita y hermosa, todo producto de su imaginación, que lucha, camina, sufre y pasa hambre por encontrarse con ella y darle su corazón. La debilidad, el cansancio, el hambre y sus amigos a su casa le hicieron regresar. A pesar de tener más de 400 años, este personaje de ficción siempre presente está. Ángeles Martínez. La guerra, soneto de Francisco Delgado Iribarren Cruz. Nuestra nación se encuentra dividida. Un abismo la parte en dos mitades. No hay quien consiga unar mentalidades, ni mucho menos restañar la herida. España se la juega en este lío. En conciencia se va listando gente a sostener la posición del frente, con Antonio David o con Rocío. La catarsis de la telebasura. Dos almas se destrozan con ahínco y en las calles se palpa la tensión. Saturno devorando a sus criaturas. Se juega en los platós de Telecinco la final del Mundial del Corazón.
Esta es una obra de Claude Debussy, El claro de luna, de la suite Bergamasque, que yo la he interpretado con mucho gusto y cariño para la Casa de Asturias y los martes de la poesía que dirige Soledad. Un abrazo para todos y muchas gracias por vuestra atención. Buenas tardes, soy el poeta Carlos Dors. Para los martes de la poesía del Centro Asturiano, organizado por Soledad Martínez Duarte, voy a recitar el poema Exit, salida, perteneciente a mi poemario El ojo del alma. Exit, salida. Volamos, no por emular el poder de las águilas, ni por la invitación al vacío que el espacio o el paisaje, real o imaginario, sugiere y representa, ni siquiera por sentirnos como ángeles en esta tierra de alegría y dolor, sino porque existe el horizonte del más acá y el horizonte del más allá. Y ambos desafíos y perspectivas nos resultan atrayentes y atractivas. Cuanto más sea la distancia entre la percepción y el pensamiento, más profundo es el ser humano, más consciente de su papel en el mundo. Buenas tardes al Centro Asturiano, a todos los poetas reunidos los martes penúltimos de cada mes, de la mano de nuestra admirada y escritora, poeta, coordinadora, amiga, Soledad Martínez González Duarte. Les voy a leer un poema de mi autoría. Se titula Pluma. La distancia es una pluma que mide y nos deja sentir. Corrientes como la espuma, de lugares distintos, sin fin. En sus versos llora y canta, recuerda abrazos y bonanzas, que en su tinta no se borran, los describe y los trasnocha. Donde su esencia se aprecia, es ala que se transforma, en soles, vida, lluvia, llanto, ella los describe con encanto. Con su arte vuela al ritmo de lúcida y vespertina vela. Suspendida en los espacios, va anidando en primaveras. Vuela cual golondrina ingrávida en alas del viento, forjando destinos en los sueños al ritmo universal de sus versos. No cruces los mares, no escales montañas, que no entienden tus afanes ni el delirio de tus versos astrales, que viviendo de tus dichas describes luchas y desdichas, con el sentir de tus pesares eres impronta de los mortales. Feliz tarde a todos. Deseo que nos vacunen prontito, que nos recuperemos de este mal virus para podernos, si no abrazar de momento, sí asistir a estos actos tan maravillosos y a vernos, que es lo importante, sentir que estamos vivos y que la cultura sigue adelante. Un abrazo muy fuerte a todos, mi cariño más sincero. Esta poesía que voy a recitar la hice hace tiempo, pero se llama Frente al mundo. Por cada paz mi sonrisa, por cada reto mi paz, por cada llanto consuelo, y por tu voz la verdad. Por ser del viento mi viento, por ser del sol tu brillar, por ver por dentro mis ojos, por ser un sueño traidor y cierto, por ir sintiendo como yo siento, alma, corazón y viento, viento, corazón y paz. Buenas tardes a todos, queridos amigos de los martes de la poesía del Centro Asturiano en Madrid. Mi gratitud a doña Soledad Velázquez, a quien todos conocemos perfectamente por su gran labor
cultural y divulgativa y por su gran generosidad. Para el mes de abril de 2021 voy a leerles de mi libro Diseño de Interiores, de la segunda parte, titulada El mar me llama, algunos fragmentos de esta segunda parte, con una cita de Carla Whitman que dice así: si esta noche no hallara palabras para empezar a vivirte, toma mi boca y al unísono de tu voz, puéblala de primaveras hasta morir en mí. La aurora de mis ojos te venera, el cielo, gorrión de eternidad, incólume requiere tu armonía. Amanecer contigo en un tranquilo nido es amanecer cantando. Sí, la tristeza depreciará su vuelo y un día no lejano volverá convertida en fino lirio. Porque es la brisa la que inunda mi alma, porque es la espera otoño de mi canto, porque es ternura el jirón de este invierno. Déjame respirar, que ya estoy ciega. Defraudarme, me dices, esa fuerza que estrenas en mi cuerpo infinito. Si tuviera que ponerle barrotes a tus sueños, serían de inmortal incandescencia. Volaré hasta ti, sin sentir la opresión del desplazamiento nocturno, gigante de un inmenso mar de amanecidas dulces. Te veré en esa cita que acuna y guarda el viento. Muchísimas gracias. Darle las gracias a Soledad por la labor que hace con la cultura. Voy a recitar un poema del libro Vivencias, Homenajes y Sentimientos, de Ángeles Martínez. Se titula Eres mi hombre. Eres como un ave que vuela como el viento y como esa linda estrella que brilla en el firmamento. Eres ese hombre que lucha por trabajar, sin importarle los comentarios ni lo que piensen los demás. Eres como el niño que sonríe, luchando con la inocencia. Eres el hombre que lucha, venciendo la resistencia. Eres alegría y tristeza, amor y libertad. Esos ojos que enamoran, dejando paso a la verdad. Eres un sol en el cielo, un árbol en el camino, un limonero en el patio, una flor dentro de un libro. Eres el caminante incansable, no sé qué más puedo decir, hasta que te conviertes en mago por tal de hacerme feliz. Muchas gracias. Carmen Robledo Forés. Buenas tardes. Este poema es para el Centro Asturiano, dedicado querido amigo. Quería decirle tantas cosas, se quedó muda en suspiros. Su sueño se desvaneció, tan solo eran amigos. Con su voz soñaba, más allá de la magia. Tiene un beso guardado en un hueco de su alma. No dejará que su silencio me deje sin camino de vuelta. Una mirada, un suspiro, una eterna añoranza. No tiene pena por el tiempo, derrama lágrimas de sal. Perdió un camino, mas apareció en su mar. Vestida de blanco, me aguarda en el acantilado. Dibujará un gran corazón y volverá a su lado. Ángel García. Hola, buenas tardes, buenas noches, buenos días, según tú estés. Pues una vez más vamos a pensar en poesía. Tengo un precioso libro aquí que se llama Antología Poética Universal. Me lo regaló un amigo, abogado, juez, Manuel Romero Flores, que era un amigo de mi padre. Y la verdad que es un libro precioso, donde hay muchísimas poesías preciosas. Y hay una muy bonita que la voy a leer. Breve visión de la lluvia, de Carlos Castro Saavedra. Llueve sobre el campo verde, por entre música de agua.
La mirada se me pierde. Hay una brisa suspensa, bailan goteras desnudas sobre una esmeralda inmensa. El cristal de la llovizna en el tronco de los árboles carbonizados de tizna. Frescas monedas del cielo se meten en las ranuras de la alcancia del suelo. En la hierba humedecida los grillos rayan un vidrio de lluvia desvanecida. Lluvia que bajas corriendo a refrescar la mejilla de la flor que se está muriendo. Lluvia que corres bajando para humedecer el tiempo, la voz que se está quemando. Lluvia que caes en la tierra y que luego te levantas en la miel que el fruto encierra. Lluvia que caes en el alma y amarras el corazón con una cinta de calma. Cuando te veo descender, pienso que mi alma y el campo por ti van a florecer. Pues con mucho cariño me quiero recordar a Manuel Romero Flores, que me regaló esta antología universal poética, que fue mi abogado. Además me sacó de un buen lío, porque de pequeña me metieron en un lío genial y salí inocente con todos los pronunciamientos, y además mi caso sentó jurisprudencia, lo cual quiere decir que seguramente era un muy buen abogado. Así que él ya está en el cielo. Desde aquí le honro y le doy las gracias. Gracias al cielo que me mandó esa persona que me sacó de un buen lío y que también era poeta. José Luis Pardo, para esos martes de la poesía de Soledad Martínez, del centro asturiano, esta canción de esa bella ciudad Cartagena. Subiendo hasta el parque Torres, podrás divisar su cuerpo, abrazados por los montes, azul cielo, sol de fuego, preñada de corazones, son tus gentes, es tu pueblo, con miles de estrellas brillando en tus noches, se peina la luna sobre el mar, y al día gaviotas recorren tu cielo a un vuelo de libertad. Cartagena marinera, novia del Mediterráneo, el mar que abraza tu cuerpo te besa con verdes labios. Narara, naraira, narara. Cartagena milenaria, de luchas, paz y quebranto, sabia madre que cobija niños grandes y medianos. Narara, larairararara. Tú eres amante del mar, la brisa que hace un cantar con estelas de mi barca, los vientos de tu mirar, de amores a sueños van a tejer mis esperanzas. Tu historia se escribe y pinta con castillos y murallas, con molinos y palmeras, meciendo el viento en tu cara, dejando un olor a brea y un querer de enamorada. Tus puertas de Murcia las mira la tarde, y yo a tus mujeres al pasar. Tu puerto
tus gentes te robarán un cantar. Cartagena marinera, novia del Mediterráneo, el mar que abraza tu cuerpo te besa con verdes labios. Narara, larairararara. Cartagena milenaria, de luchas, paz y quebranto, sabia madre que cobija niños grandes y medianos. Narara, larairararara. Cartagena marinera, novia del Mediterráneo. Hola, buenas tardes. Bueno, otra vez estamos aquí en el mes de abril para participar en la poesía del Centro Asturiano dirigida por Soledad, y que muy amablemente nos invita para poder realizar este acto todos los meses. Quiero haceros partícipe de otra poesía de mi querido esposo Esteban Díaz Romero, titulada El intérprete y el poeta. Como una danza discreta bailan juntos en la vida la rapsoda y el poeta. Hoy me quiero enamorar mientras hacemos camino, dice el poeta continuo a su intérprete juglar. Serás también mi cantar y el alma que me defina, pues tu dicción es divina interpretando mi verso, que es quizá el universo por donde tu arte camina. Mis poetas del amor que cantáis a la hermosura, dando al verso la ternura de ese discreto pudor. Sois vosotros el fulgor de los sueños más sensibles, y que os harán invencibles en este mundo profano, porque lleváis de la mano a rapsodas compatibles. El intérprete y poeta se pusieron a soñar. El uno le daba versos, el otro rumor de mar. El poeta sus amores, el rapsoda su cantar, dando luz al bello campo cuando empieza a clarear. Qué conjunción más hermosa de un poeta y un juglar, que nacieron los dos juntos para hacernos suspirar. Por eso yo siempre escribo que es una danza discreta la dicción de un buen rapsoda cuando interpreta el poeta. Siempre los dos van unidos en un solo caminar. Si el poeta no existiera, no existiría el juglar, ni el rapsoda, ni los campos, ni las cuerdas de una lira con su mágico sonar. ¿Qué versos se cantarían? ¿Quién pondría sobre el mar ese rumor de las olas que nos hacen suspirar? Si el poeta no existiera, ni el rapsoda, ni el juglar, dime tú, mujer hermosa, ¿cómo podremos soñar? Buenas tardes. Bueno, pues la aportación que yo quiero hacer para el Día del Libro, para el Día de la Palabra, es precisamente un poema que está incluido en este libro que yo escribí hace ya algunos años, que se titula Para el amor y el fuego. Y es un poema que habla precisamente de ese poder que tiene la palabra para salvarnos a veces. No tiene título porque forma parte de una historia que se va construyendo y que al final de lo que viene a hablar es de ese salvar que tiene la palabra cuando tenemos la facilidad para poder utilizarlas y escribir sobre cualquier cosa, sobre cualquier acontecimiento que nos haya ocurrido en la vida, tanto bueno como malo, ¿no?
Así que voy a leer este poema y con todo mi cariño se le dedico a todas las personas que nos estén viendo y, por supuesto, a este gran escritor que fue Cervantes. Así que nada, sin más dilación, voy a leer este pequeño poema para un día tan importante como es el Día de las Letras. Dice así: han sido ellas las palabras que cada día he trenzado como un renacimiento en cada página. Removí toda la tierra seca y esquilmada que me dejó tu pérdida. Derroté cada dolor antiguo y cada causa, siempre a golpe de sílabas, morfemas y prefijos bien prefijados en cada una de todas mis palabras. Han sido ellas, perforando mi cuerpo para escupir el vómito, y así seguir ardiendo y copulando mis huesos con la tierra. Un beso muy grande y feliz día del libro. Hola, buenas tardes. Aquí estamos otra vez para la Casa de Asturias, Martes de la Poesía, que dirige Soledad, y os voy a leer un poema que se llama Distancia, que lo escribí hace como un mes, justo cuando empezaba lo de la pandemia. Y dice así: distancia. A veces la distancia duele tanto, se siente tan fría y silenciosa, no le veo color, o tal vez negra. También desequilibra los sueños. Hay veces que ahoga los besos, sentimientos que abortan caricias. A veces es lucero entre tinieblas y sientes silencio entre bullicios. Es rocío de una noche invernal, es viento que no lleva ni rumbo, es arcoíris que une los sueños, esos que nunca deben faltar. Hoy me siento de semblante vacío, como espíritu que vuela a la nada. El viento me lleva y sin rumbo despierto de mis sueños cada mañana. A veces la distancia es lo único que tenemos, con la esperanza de llegar más allá de la ausencia, con todos nuestros recuerdos, amando ante todo la vida. Siento que mi alma está atada por esta larga distancia. Gracias, Soledad, y hasta la próxima, y un saludo y un beso para todo el grupo. Adiós. Buenas tardes. Voy a leer el siguiente poema, Aquel navío. Cuando vi que aquel navío del negro espigón zarpaba, yo bien presentí estarías atrapado allá en sus aguas, pues la mar tenía celos de esa tu mirada blanca, cuando tú marcaste el rumbo y dijiste adiós a mi alma, en aquella ciaga noche en que no alcanzó el mañana, queriendo la mar gritarme que en la inmensidad del agua quedaría aquel navío bajo eterna y viva llama, navegando mar adentro hacia su inmortal morada, mientras su argentado casco irradiaba luz de plata a tu cuerpo, piel de armiño, que en su viaje a mí buscaba, vistiendo a la noche incierta de tibio dulzor de magia. Y
cuando surgió tu rostro bañado de luna blanca, quise acariciar tus labios y besar tu limpia cara. Mas, en el profundo abismo, tus labios color de grana eran de cristal tallado, besando a las verdes algas, convirtiendo aquel paraje en un mar de extraña calma, con incrustación de nieblas y en el fondo gris, el ancla, que con balanceo suave al navío bien ataba, mientras tú vagabas solo por la eterna luz del alba. Muchas gracias. Hola, buenas tardes, amigos. Aquí estamos con otro martes de la poesía. Bueno, esta se la quiero dedicar a Soledad Martínez. Todos sabemos cómo eres. Yo no puedo describirte cómo te veo, cómo te siento. Te siento una persona grande, realmente muy valiosa. Yo te admiro, te quiero y te respeto. Te voy a dedicar este verso que es de Francisco Romero Maroto, y entre ellos me he decidido a dedicarte este, con todo mi cariño. Soy pintor de las cosas sencillas y bellas, pinto con versos serenos, dejo en mis lienzos mis sentimientos. Mis pinceles son dolores de los amores, son mis cuadros el reflejo de lo que siento. Pinto color corazón, color invierno, color azul nieve y sangre de mis versos. El color pupila es tan solo un reflejo. Mezclo color negro de fantasía, color rojo de tus besos. Y van haciendo a la vida mi amor lo que por ti siento. Soy vagabundo del arte, predicador de sueños. Llevo poesía y arcoíris muy dentro de mi pecho. ¿De qué color, mi vida, te pinto el cielo? Este es un poema para compartir con todos los escritores que participamos en estos martes de la poesía del Centro Asturiano de Madrid, y que realmente agradezco infinito a esta magnífica mujer, Soledad Martínez, para todos. Bendito presente, por siempre bendito hoy. Ángeles, guías, maestros, gracias a todos os doy. Qué fuerza tiene el amor, qué fuerza tiene el perdón, que todo se purifica, que todo se hace mejor, todo florece a la vida cuando manda el corazón. Juntos podemos mover la tristeza y el dolor, el rencor y la injusticia, la sombra y la densidad. Solo el amor y el perdón traerán la luz y la paz a este hermoso planeta que, a pesar de su dolor, nunca se cansó de amar. Gracias. Hola a todos. Este poema va dedicado, como todos los meses, a la Casa de Asturias que dirige nuestra queridísima amiga doña Soledad. El poema se titula Abril. En abril, dice el refrán, aguas mil, pero sin embargo, ofertas de trabajo por mil, tararí que te vi, como decimos en Madrid. En vista de cómo están y se van a poner las cosas, se lo dice por ahora un optimista, nos quedaremos con la lluvia y los cambios insólitos de nuestra primavera y otras cosas aún más trascendentes que nos llegarán, quieran o no quieran. También se nos aguaron muchas fiestas, entre ellas la Feria de Abril, en esa maravillosa ciudad sevillana
que la han echado tanto de menos los que viven en ella como los que hemos estado allí, recordando sus famosos jinetes llevando a los lomos de sus caballos las bellas mujeres andaluzas vestidas con trajes de faralaes, su pelo para atrás bien estirado y con clavel blanco reventón al lado. En esa Sevilla, en sus días de fiestas y ferias, a horas tempranas, siempre se cruzan los olores de los puestos callejeros de churros, mezclados con los aromas de las flores de azahar de sus naranjos. Tampoco es lo mismo, sin feria, los rebujitos, vinos finos, manzanillas, acompañados de sus pescaditos fritos, sus bien me sabe y sus raciones de gambas, jamón onubense y tapas de queso. Echamos en falta todas las casetas de sus ferias, con sus calurosas acogidas y sus maravillosos cantes y bailes, que a sus corazones no les deja indiferentes. En las calles de Sevilla siempre hay alegría y elegancia en el buen vestir de sus gentes, pero este año todo se ha vivido de forma ausente, porque les ha faltado su mejor y gran aliciente, su feria de abril, porque la viven y la sienten. El sevillano es optimista, simpático y valiente. Si en 2 veces seguidas no ha tenido su feria, mejores serán las siguientes. ¡Que viva Sevilla, España entera, sus fiestas y toda su gente! Ayola. Saludos para todos de Antonia Barradas. Mi participación en el recital virtual del Centro Asturiano de Madrid de los Martes Poéticos de 27 de abril, con el poema Dicen que no hablan las plantas, de Rosalía de Castro. Muchas gracias a Soledad Martínez González Duarte por hacernos disfrutar con la música de la poesía. Dicen que no hablan las plantas, ni las fuentes, ni los pájaros, ni el onda con sus rumores, ni con su brillo los astros. Lo dicen, pero no es cierto, pues siempre cuando yo paso de mí murmuran y exclaman: «Ahí va la loca soñando con la eterna primavera de la vida y de los campos». Y ya bien pronto, tendrá los cabellos canos. Y ve temblando aterida que cubre la escarcha el prado. Hay canas en mi cabeza, hay en los prados escarcha, mas yo prosigo soñando, pobre, incurable sonámbula, con la eterna primavera de la vida que se apaga y la perenne frescura de los campos y las almas, aunque los unos se agostan y aunque las otras se abrasan. Astros y fuentes y flores, no murmuréis de mis sueños, sin ellos, ¿cómo admiraros ni cómo vivir sin ellos? Buenos días a todos los componentes del grupo de la poesía. Un saludo especial para Soledad, que hace poco fue tu cumpleaños. Quería dedicar el escrito que he hecho a mi hijo Antonio para el próximo día 3 de mayo. Se titula El lago de los espejos. El lago de los espejos. En el lago se refleja la sombra de tu figura. Como un espejo irisado nos retorna nuestros gestos y yo vigilo entre tanto. Y sin hablarnos te digo, nunca soltaré tu mano. Correteas por la orilla y me embelesa tu canto. Tu niñez y tu inocencia a los peces ha eclipsado. Y con miguitas de pan están medio alborotados. Sale uno a saludar con sus colores morados, y aquel blanco con motitas, y aquel que brilla azulado. Cuando se acaba el manjar y una hogaza han devorado, nos sentamos en las rocas lanzando piedras al lago, y cual ondas de cristal un oleaje formamos, donde el tiempo y la distancia nos hacen crear el reto de ver quién lanza más largo. Y yo al ver que nunca lanzo en el ángulo adecuado, solo te digo, mi niño, tú camina por la vida siempre con tal entusiasmo, que nunca fallen tus fuerzas por llegar al otro lado, y que pasados los años tu mente siempre recuerde
el esfuerzo y la ilusión siempre juntos de la mano. Saludos. Queridos compañeros y amigos, espero que todos estéis bien de salud y que ya estéis vacunados. A mí aún no me han llamado, pero todo llegará, todo llegará. Os voy a recitar un poema a la primavera, que es la estación más bonita del año y que a los poetas nos encanta, nos enamora. Y se titula El encanto de la belleza y está en mi libro Reflejos en la sombra. Y es para el martes de la poesía de Soledad Martínez del Centro Asturiano de Madrid. Espero que os guste. Un beso. Cual mariposas fugaces que entretejen filigranas, todo el sentir de una tierra, todo el vivir de una casa, con sus constantes faenas, se ha enganchado entre las zarzas. Jugando allí a mariposas, se quedó la niña blanca, perdida entre sus antenas, entre vaivenes de sus alas. ¡Cuántas risas lleva el viento! ¡Cuánta alegría en las almas! Que esparcen en dulces trinos el sentir de las muchachas. Los ternerillos jugando en la pradera dorada, ahora dejan a sus madres, ahora corren, ahora maman y tropiezan entre sí para volver a encontrarlas. ¿Qué tendrá la primavera que hasta la razón se engaña? Se enamora, se ilusiona, porque es joven, porque es guapa, jugando con los sentidos, ese fluir de las aguas por arroyos que murmuran entre las fuentes de plata, en los profundos veneros que sus misterios aclaran. Porque toda ella es radiante, porque su belleza encanta, porque al verla y al sentirla te perfuma y te acompaña. Vuela como las cigüeñas hasta las nubes más altas, rozando casi a los cielos de Dios eterna morada, para pasar los inviernos en las tierras africanas, aunque muchas ya se quedan en nuestra patria invernadas. Al llegar la primavera, vuelven de nuevo a su casa las torres de las iglesias de nuestra querida España. Pero pronto nuestros ojos regresan a la enramada, donde brotan de sus aires algo que inunda las almas, sentimientos de ternura,
volcanes en las entrañas que ensanchan el corazón, y la primavera arranca con sus perfumes, aromas y amores en ríos de lava. Y ríen y juegan niños, flores y mañanas, hasta que la tarde llega y se los lleva a su casa, donde el sol de oro duerme bajo las oscuras mantas. Junto a él va la blanca niña con sus cabellos de plata a deshojar primaveras en sus nuevas alboradas. Queridos amigos del Martes de la Poesía del Centro Asturiano en Madrid, que sonría la primavera en vuestro jardín de rosas, aunque broten rosas malva que, como sabéis, simbolizan tristeza o nostalgia. El poema que voy a leeros fue escrito en la primavera pasada, en plena primera ola de esta maldita pandemia que azota nuestras vidas. En aquel momento fue un poema premonitorio que nadie escuchó. Hoy es un poema triste, nostálgico, que muy pocos llorarán. Su título: El macabro juego de la muerte. Comienza con un epígrafe que dice: que nadie piense por ti, que nadie sienta por ti, que nadie actúe por ti. Sé tú mismo siempre y en todo lugar. Fin del epígrafe. Y continúa. El coronavirus ha venido para quedarse por siempre, hasta el final de los tiempos, que será, si Dios no lo remedia, más pronto que tarde. De que se quede se encargan los hijos de Orco, que encuentran en el coronavirus el arma más contundente, la semilla más fecunda, y en España el campo más fértil para lograr su propósito perverso, el control de la gente, para robarles el alma, para marcar su destino, el destino de las sombras, para matarles de miedo, para matarles de muerte, para enterrarles en vida y convertirlos en zombis, para disfrutar jugando al macabro juego de la muerte. Están convencidos de que ganarán. Cuentan con tu miedo y con todos los comodines. Pero no te rindas, por favor, no te rindas. La maldad los hace débiles y cobardes. Su valor se apoya en tu miedo y su fuerza en tu flaqueza. Lucha por tu libertad, lucha por tu vida, hasta morir si es preciso. No le tengas miedo al miedo, no le temas a la muerte. Morir por la libertad es vivir eternamente. Sí, el coronavirus ha venido para quedarse por siempre, hasta el final de los tiempos, o hasta que el hombre sea hombre. Hombre valiente y honesto, que denuncia la mentira, que defiende la verdad, que reclama la justicia, que no le tiene miedo al miedo, que no le teme a la muerte. Muchas gracias, sed felices
en el camino. Buenas tardes. Desde mi rincón palentino os voy a recitar un poema recién terminado, probablemente a falta de algún retoque, pero muy propicio para la fecha en la que estamos. Se titula Tibia tarde. La tarde se va dejando vestir de gasa y de seda. Una sutil humareda recubre la faz del campo. Camino de la pedriza, campos de trigo y avena. Plácida tarde, serena, montes de roca caliza. Y 1000 vellones de lana que van por el firmamento. Borregos de tarlatana sobre las alas del viento. La tarde se va tiñendo de verde color de roble, de un plácido gris tan noble como un ocaso en adviento. A la vera del camino las amapolas palpitan, hábil la hiedra tirita dibujando remolinos. 3 corzos pastan ajenos al vaivén de mis sentidos, me miran desaprensivos y siguen pastando el heno. El sol relumbra con pena, vencido por los celajes, abigarrada melena, gironados cortinajes. Cae la tarde noblemente, la luz difusa y plomiza, lentamente se desliza hacia el pálido poniente. Tibia hora, paz serena, macilenta la cadena que corona el horizonte. Salgo al campo, dejo el monte por un sendero que va, aquí cantos, allá arena, buscando la luna llena, camino del más allá. Buenas tardes. Campanas de Madrid, que triste suena de mi pobre corazón, sabes la pena. Ay, Angelita, que puñalada me has asustado. Quien me dijera que tu cariño me traicionaba. Con la bonita que tienes la campanas de Madrid, que me aconsejan. Pintan que no pintan de mí, hija, ay mi agonía. Pintan que no pintan de sí, los latidos de mi pecho son campanas Angelita, que puñalada me has asustado. Quien me dijera que tu cariño me traicionaba. Por lo bonita que tienes la campanas de Madrid, que me aconseja. Pintan que no pintan de mí, hija, ay qué agonía. Pintan que no pintan de mí, se me clava
en el alma la campana. Hola, me llamo Pilar Magán. Esta canción, este tema, se la quiero dedicar al Centro Asturiano de Madrid, a Soledad Martínez González Duarte y a todos los poetas del martes poético. Ese hombre que tú ves ahí, que parece tan galante, tan atento y arrogante, lo conozco como a mí. Ese hombre que tú ves ahí, que aparenta ser divino, tan afable y efusivo, solo sabe hacer sufrir. Es un gran necio, un estúpido engreído, egoísta y caprichoso, un payaso vanidoso, inconsciente y presumido, falso enano rencoroso, que no tiene corazón. Lleno de celos, sin razones ni motivos, como el viento impetuoso, pocas veces cariñoso, inseguro de sí mismo, soportable como amigo, insufrible como amor. Ese hombre que tú ves ahí, que parece tan amable, dadivoso y agradable, lo conozco como a mí. Ese hombre que tú ves ahí, que parece tan seguro de pisar bien por el mundo, solo sabe hacer sufrir. Es un gran necio, un estúpido engreído, egoísta y caprichoso, un payaso vanidoso, inconsciente y presumido, falso enano rencoroso, que no tiene corazón, lleno de celos, sin razones ni motivos, como el viento impetuoso, pocas veces cariñoso, insufrible como Hola amigos, soy Celeste Lamas y nada, encantada de estar con todos vosotros un martes más de poesía con Soledad y todos mis amigos poéticos, aunque sea a través de online, de todo esto que bueno, que cuesta mucho trabajo grabar, pero que se hace con todo el cariño. Mi poema de esta semana o de este mes lo he titulado Una más, una menos, y dice así: ya es primavera, una más, una menos, el tiempo no se detiene, a pesar de pandemias, filomenas, confinamientos, soledad, esperanza, el tiempo sigue.
regresarán las golondrinas, renacerá la tierra. Un manto invisible, tejido con lágrimas de impotencia, cubre las cruces de los caídos por el virus. Las margaritas, flores silvestres, arropan con el suave ruido del silencio los campos santos. Mis lágrimas, como ríos de esperanza, se desbordan por mis mejillas, regando los campos, fertilizando la tierra. Son semillas de recuerdos, de perdón, para no olvidar, y así poder renacer en humildad y libertad. Un beso a todos. Hola, buenas tardes, Soledad Martínez, y a todos los amigos de la poesía del Centro Asturiano de Madrid. Soy Maripaz Hernández Sánchez y desde El Escorial os voy a leer un poema muy reciente que he escrito en homenaje a Rosalía de Castro. Lleva una cita de un poema de Rosalía titulado La campana, que dice así: yo las amo, yo las oigo, cual oigo el rumor del viento, el murmurar de la fuente o el balido del cordero. Y mi poema, homenaje a Rosalía de Castro, dice así: Rosalía, también las pude oír, las campanas tañendo por los aires, y a través de los bosques y los ríos van tocando a las nubes entre brumas, hasta la inspiración reverdecida que alimentó tu pluma con los versos. Y desde edad temprana despertaron la inquietud interior, inexplicable, y se formaban nudos de garganta ante la incomprensión de los extraños, al ver las diferencias acusadas de seres de otras razas, otros credos. Nada debe marcar ante el enigma de la forma de ser particular y el lugar donde nace una mujer, ni su procedencia de parentesco. Solo el ser humano elige y promueve libre y sin atadura su destino, cuando las circunstancias lo permiten. Aunque en ese trayecto se resbale, seguirá en el camino del futuro con la sabiduría permanente e inherente del pozo de la herencia que su abuela y su madre transmitieron. Muchas gracias y que paséis muy buena tarde. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Lola Palancar y quería dedicar este poema en particular a mi madre, pero también a todas las madres del mundo, que se acerca su día y creo que una madre es importantísimo. Lo mando para los martes poéticos de Soledad y se titula Madre. Madre, cada quejido un puñal que me devoraba el alma, cada mirada un escalofrío que me bañaba de escarcha, y ese suspiro perdido en busca de algún lugar donde descanse su espalda, porque ya no puede más. Me cogía de las manos, esas manos temblorosas, que un día fueron hermosas, hoy están tan arrugadas, pero siguen acariciándome igual, contándome tantas cosas sin contar. Esas manos sanadoras, esas manos cariñosas, con las que cogía en tu regazo para dejar de llorar. Y cuando estaba enfadada, ese beso de ternura que cambiaba pena por alegría y que tanto me gustaba porque me hacía soñar. Y ahora dime, madre, ¿cómo te puedo ayudar? En tu mirada yo veo sufrimiento, tu silencio me duele por no poderte aliviar. Madre, dime, por favor dime, ¿por qué no puedo hacerte yo igual? Quitarte tus dolores, tus penas y devolverte algo de felicidad.
convertido en el amor que te tengo y que te necesito dar. Madre, te fuiste como viniste, desnuda y sin nada más. Se te paró el corazón de tanto amar. Abriste tus alas blancas, empezaste a volar. Surcaste el universo y ya no podrás regresar. Pero te juro, madre, te juro que en mi corazón siempre, siempre, siempre estarás. Te quiero mucho, madre. Gracias a todos. Es que leyendo esto me emociono y no puedo. No puedo porque no he superado todavía la muerte de mi madre. Y cada vez que lo leo, no puedo más. Gracias. Cuando el flamenco canta y la guitarra llora, del libro Nuevas Metas de don José Rey Suárez. Cuando llora la guitarra, cuando el flamenco se canta, el alma sonríe y llora sin saber lo que le pasa. Cuando la guitarra llora, mundo queda sin palabras. Cuando la flamenca baila, no hay manera de pararla. Se la parte la cintura y desencaja su cara. Cuando la flamenca baila, se desangra la guitarra. Los dedos del guitarrista describen tristes palabras y lo hacen de tal manera que cuerdas lloran con lágrimas. Lágrimas como de plata y corazones que estallan. Morir cantando y bailando es honor que el cielo ampara y los ecos del flamenco son regalos de esperanza. Del cantaor brota la letra que pronuncia la guitarra. Es un don que el cielo otorga al que cantara y bailara el flamenco más profundo, envuelto en sedas bordadas. Aunque la guitarra gima, siempre ha de ser escuchada, que no calle el cantaor, ni se canse bailaora, ni el guitarrista flamenco olvide cuerdas sonoras. Es magia ver y escuchar a los flamencos con garra. Amnesia, de Rafael de León. Por el callejón del sueño ando borracho y sin norte. ¿Quién eras? No encuentro ni tu rostro ni tu nombre. Yo te quise. Estoy seguro, sufrí el rigor de tus soles. Anduve por tus orillas. Me estremecí entre tus voces. ¿Y ahora? ¿Por qué? No me explico. Es de día y es de noche. Hay primavera y verano. Yo soy el mismo que entonces. ¿Y tú? ¿Quién eras? No encuentro ni tu rostro ni tu nombre. Los amigos jamás están ausentes. Los amigos auténticos se llevan en los corazones y se llevan en la memoria en todo momento. El poema que voy a leer va dirigido a una familia que el mismo título lo revela. ¡Qué grandes y entrañables amigos! Fueron grandes amigos, lo mejor de una sorpresa, con sus dos bonitos nombres, que son los de Jorge y Perla. En mí están a todas horas, los recuerdo tal cual eran, con entrañables abrazos y las miradas tan tiernas. Nos quisimos como hermanos, nos quisimos muy de veras. Hoy recorren paraísos y sonríen a la tierra, y a que en ella están morando sus dos amorosas prendas. Sus encantadoras hijas, dos auténticas estrellas, de nombre Carol
y Caroline con sus aires de nobleza. Encantadoras gemelas, amigas hasta la médula, antorcha que alumbra y marca las atractivas veredas. Sembradoras de amistades, delicadas sus maneras, un jardín de flores blancas que lozanas perseveran. Con ritmos de poesía sois vosotras, vida plena, un cantar de la alegría y el verdor de las palmeras. Dotadas de gran talento y bondad que el alma llena, cual olas que van y vuelven y en las playas se aposentan. Amistades que no mueren, cual poeta que escribiera los versos de los recuerdos con esencias verdaderas. Queridísimas gemelas, sois las sales marineras y la luna cuando alumbra los florales de las selvas. Sois amigas de mi esposa, gemelitas sin fronteras, entrañables golondrinas sobre campos de azucenas. Os amamos y abrazamos como a rosa en rosaleda, con sus pétalos dorados y el aroma que embelesa. Gracias.